Hey guys, खुलुमबाय नोंथांमोनखौ आंनि YouTube चेनेलाव नोंथांमोनखौ बरायनाय जासिहरबाय। दा जोङो हाबायाव थांनो नागिरदों आंनिनो बिजायै आरो बेनि हाबायाव। दा नोंथांमोना नायलांबाय थादो आंनि भिडिअखौ आरो मोजां मोनोबा लाइक शेयार साबस्क्राइब खालामदो। फरि बिदिबा स्टार्ट खालामसै। फैदो नै लोगोफोरा बोरो सासेयाबो नै जों दा थांगासिनो नै आखायाव मेहेन्दी फुनलायलायबाय। जिउनि रानि नोंखौ खालामनो अराय लुबैयो गोरबोनि बियो नोंखौ गसायनाव बे जोनोमाव खेबसेल' बबेबा गोजान आंगोनिनो बे जिउनि लामाया बिखाया गेंखानाय रावनिबो नङा नोंनि थाखायल' खन्थाइ लिरो आङो नोंनि बेवहाय दङ लुबैयो जिउनि रानि ओंखाम जाथ'वाखै होनबा मोना सानथाम सानब्रैनि जानानै लाखादो होनबा दे जाबाय था मा ओंख्रि जाखो इखो लाया आङो आं मा बानायदों नुवाखै नोङो Aduh, belum, bro, ayah. Om tidak, lengon ini.
garden. Ayo onkam di Faribra. Niego na. Tahu sana. Medora meze Pakistan meze. Nang kaulana nay sima, nang kaulana nay mizin, be ang niyo krang se bikaya. Nang kaulana nay mizin, nang kaulana nay sima, be ang niyo krang se bikaya. Iya, makan enggak? Makan dah. Korean kadang udah. Sini berat eksis wajin deh. Dede subscribe film kasih. Mana? Nama ada zoom nggak boleh ya? Zoom nggak boleh ya kini nggak? Man zoom boleh ya? Iya, hero sampai ke sini hero. Dah zoom pergi lagi baik zoom. Tangsi juga. Birat Korea ini, birat mozzang kita. Monew say dah zoom monew konsi faibaवगोन. Omphay monew faiनानै मोसाफैनोसै आरो एसे मोसानो लुगैयोना थांसै फैदो थांसै टाटा बेयाव फट' साफायदो बयबो जाय हाबायाव फैदो बेयाव गासिबो फट' साफायदो दा जोङो थांनो ओंखारबाय Akai homna berai glangne lubaya jiuni rani nang khalamne orai lubaya garbani biya nang Janama khepsilo bobe bagjan raizua agan surlangna tangkini
thân bạn này phía mặt lấy còn tay là này áo này áo tay sống này áo tay cho các cô gắng cô xin bel người chiều thân bạn này phía mặt lấy còn tay là này ta phải nhớ Việt Nam người ta phải đi suy nghĩ này